Dír ba cháirde, in neamh ba mas spáintriúb cechaí an pátrúin áling igeach se a chruthú, tá se chuhéas go sin. Seo do bhaid se tasá wet. Sean spúinse, paint agus rud cíns le Féinteála. Sean goin na nichi seo ad hána hain Somála. Ailing! Céim a hían, am se Sean spúinse cáte. Níl spúinse le tíhaní díreach a tasá wet, teis nach nearú leat an cinál igeach da céna a bhaint amach. Bí cínte goin an spúinse beganín táis. Tom an spúinse isteach sa baint. Agus fá ré leis a baint sa mreis, cosú le seo. Céim a dó. Cimmel an spúinse go héitrum cholát. Féite tú a seo i dhéanamh go máil nó go scioppaí, ach bán soltas. It sin, nuair a bhais tú ré, chur dá eile leis. Nach bhfuil cuma áling ar na dahannaí seo le chéile. Inis, seo lead sa mreis chuit. Chur gá péinte ar chaontíomh gon fís a pábir, ar manúsa. Fá budal Spraoi le isceán. Spraoi bríonín isce idir an dágha. Meas gon dágha le na chéile agus tú a cimmelt an spúinse idir an dágha. Tóid do chudáma le seo. Nach go cuma áling ar sin, as tá grudan an das cruthaíang. Nach ídach cad a féidir a dhéanamh le riad péinte agus Sean spúinse.